sinu kooli kodulehel on huvitav juhtimisstruktuur . seal ei ole ühte kasti ja direktor ei ole kõige kõrgemal , vaid on ülemises kastis , on seal kuus-seitse inimest . suisa üheksa . et kas sa nagu püüad vastutusest eemale hiilida ? vastupidi , jah , kui , kui kes on vaadanud meie juhtimisstruktuuri , siis suured muudatused selles valdkonnas olid , jooks aastal kaks tuhat kümme kui me lõpetasime ära kõiksuguse hierarhilise struktuurinduse ja , ja miks me seda tegime , siis üks , üks põhimõte on see , et , et juhtida tuleb läbi tegevuse ja läbi eeskuju . ja kui me soovime oma noortes kasvatada vastutustunnet et , ettevõtlikkust , see tähendab seda , et ma julgen võtta ette , kartmata , et ma ei saa võib-olla seda tulemust kohe kätte , mida ma soovin , kartmata , et , et võib-olla see on pisut teistsugune lähenemine siis kõike seda peavad need inimesed , kellega need noored koos igapäevaselt toimetavad ka ka ise olema suutelised tegema ja , ja niimoodi ka käituma ja , ja olema . hierarhiline , hierarhiline struktuur viis väga tihti sellistele konfliktidele , et sina oled ülemas , sina saad raha , sina vastutad , sina ütle , mis me tegema peame ja me teeme ja see on vastupidine suund sellele , mida me sellele kultuurile , mida me oma koolis oleme juurutamas ja , ja kuhu suunas me liigume kool on hästi noh , ikkagi traditsiooniline ja konservatiivne koht . millised traditsioonid selles koolis olid ja , ja mida sa esimesena muutma hakkasid ja kuidas ? no haridusest räägitakse , öeldakse , et haridus ja kool on konservatiivne Eestis , meil miskipärast on sõna konservatiivne sellise negatiivse varjundiga , et äh, ma arvan , et , et õige annus konservatiivsust on , on , on edasiviiv , see tähendab seda , et see , mis on ajahambas , hambale mitte ei ette jäänud , vaid vastu pidanud , tulest-veest läbi tulnud , et see on midagi väärtust ja väärtuslikku , millele saab toetuda . me otseselt mingisuguseid traditsioone lõhkuma ma ei hakanud , mul oli kolm eesmärki , oli kaks , noh , ütleme üks on saavutatud , ühega oleme poole tee peal , ja kolmas on loomulikult kõige suurem , et kõik ju teavad seda , et kui kultuuri muuta , siis see on hästi pikk protsess . ja , ja see eesmärk oli koolis kujundada kahekümne esimesesse sajandisse sobiv organisatsioon . nii et , et midagi lõhkuda sellepärast , et lõhkuda ei ole vaja , et pigem koos kasvades eh, , inglise keeles kõlab hästi , et learn , unlearn , relearn ehk ka mõnikord tuleb eh, ära või välja õppida vanadest teadmistest , kommetest , uskumustest , et selleks , et üldse oleks ruumi uut , uut teadmist ja uut oskust peale panna .